Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Sidang Jumat yang berbahagia, pertama-tama marilah kita pertingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Azza wa Jalla, sebab derajat takwa adalah derajat yang paling tinggi di dalam Islam. Sehingga Allah Subhanahu wa taala berkali-kali menyebut di dalam Al-Quranul Karim bahawa syurga hanya untuk orang-orang yang bertakwa. Kelancaran seseorang meniti siratal mustaqim juga ada kaitannya dengan ketakwaan seseorang. Kemuliaan manusia sangat ditentukan oleh ketakwaannya kepada Allah. Sebagaimana firman Allah di dalam surat Al-Hujurat, Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah adalah orang yang bertakwa. Bulan Ramadan baru saja berlalu. Sekarang kita sedang berada di dalam bulan Syawal. Malah mungkin ini adalah minggu terakhir dari bulan Syawal. Apa yang kita patut lakukan di dalam bulan Syawal? Oleh sebab itu, di dalam khutbah yang ringkas ini, khatib coba menjelaskan falsafah Idul Fitri. Falsafah Idul Fitri. Untuk memahami falsafah Idul Fitri, apakah hikmah di balik istilah Idul Fitri, kita mesti tahu terlebih dahulu apa itu Ramadan. Kita juga perlu tahu apa makna Syawal. Kita juga perlu tahu mengapa justru satu Syawal dipanggil dengan Idul Fitri. InsyaAllah dengan memahami makna setiap istilah agama tersebut, jika kita akan menjadi orang yang istiqamah dalam mentaati Allah Subhanahu wa taala sepanjang hayat. Ramadan diambil dari perkataan ramad. Makna asal ramad adalah panas yang membakar. Panas yang membakar. Oleh sebab itu para ulama mengartikan bulan Ramadan adalah bulan penghapus segala dosa. Ramadan adalah bulan penghapus segala dosa. Ini sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis riwayat Imam Ahmad An-Nasa'i, Inna Ramadana
syahrun iftaradallahu siyamah wa inni sanantu ummati qiyamah man sama ramadana imanan wa ihtisaban kharaja minadz dzunub kayaumi waladathu ummuh. Sesungguhnya bulan Ramadan itu adalah bulan yang Allah telah wajibkan agar kita berpuasa pada siangnya. Lalu Nabi melanjutkan, aku yang mensunatkan agar mereka qiyam pada malamnya, yaitu dengan tarawih dan witir. Selanjutnya kata Nabi, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Siapa yang berpuasa didorong oleh imannya dan semata-mata mengharap redha Allah, kharaja minadz dzunub kayaumi waladathu ummuh, maka keluarlah seluruh dosa dari dirinya sehingga dia bagaikan bayi yang baru keluar dari perut ibunya. Begitu peranan Ramadan. Itu sebabnya Ramadan yang diambil dari kata ramad, membawa makna panas yang membakar. Oleh sebab itu para ulama mengartikan Ramadan adalah bulan pelupusan dosa. Begitu berakhir Ramadan, hari pertama bulan Syawal dipanggil Aidul Fitri. Aid maknanya kembali, dari kata adat. Sebab setiap tahun bila tiba 1 Syawal, umat Islam merayakan hari raya Aidul Fitri. Setiap tahun, setiap 1 Syawal, itu makna Aid. Berulang kali, setiap tahun. Setiap tahun 10 Zulhijjah dipanggil dengan Idul Adha. Adha maknanya korban. Setiap tahun, itu sebab dinamakan Aid. Cuma 1 Syawal dipanggil Aidul Fitri. Sedangkan Fitri maknanya suci, dari perkataan fitrah. Fitri dari perkataan fitrah yang maknanya suci. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Tiap-tiap anak yang lahir adalah dilahirkan dalam keadaan suci. Menurut keyakinan umat Islam, baby yang baru lahir semuanya suci, tanpa sedikit pun dosa. Disinilah perbezaan antara kita umat Islam dengan Nasrani Kristian, yang kononnya anak yang lahir sudah bawa dosa. Itu sebabnya Isa perlu disalib untuk menebus dosa-dosa daripada umat manusia. Islam tidak begitu. Semua anak yang dilahirkan, apakah yang melahirkannya itu bapa Muslim, Muslimat, atau yang melahirkan baby itu ibu bapa kafir, semuanya lahir dalam keadaan suci. Adapun hadis yang setengah para ustaz menggunakan, waladuz zina la yadkhulul jannah, anak zina tidak akan masuk syurga, itu dinilai oleh ulama hadis sebagai hadis palsu. Di mana letaknya keadilan Allah? Andai kata baby yang lahir hasil hubungan sumbang atau zina lelaki dan wanita, lalu anak tersebut dipersalahkan, di mana letaknya keadilan Allah? Yang adil justru ibu bapa yang berzina itu yang perlu dihumban ke dalam api neraka. Hadis palsu. Jadi berbalik kepada makna Idul Fitri, bila Aid maknanya kembali, Fitri suci.
Maknanya satu Syawal, umat manusia suci, bersih dari segala dosa. Itu makna Idul Fitri. Itu sebabnya ucapan selalu kita dengar, minal aidina wal faizin. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam orang-orang yang kembali, aidin wal faizin. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang menang. Ia mengandung doa minal aidina wal faizin, diambil dari perkataan Idul Fitri. Itu sebabnya mengapa satu Syawal setelah berakhir satu bulan kita berpuasa siangnya, tarawih witir malamnya, tadarus, sahur, iftar orang-orang yang berpuasa. Semua dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah sehingga hari berikutnya satu Syawal dipanggil dengan Idul Fitri, kembali suci. Sedangkan makna Syawal pula diambil dari perkataan syala. Syala maknanya irtafa'. Bila kita lihat di dalam kamus Arab English, Syawal itu dalam English diartikan dengan upgrade, peningkatan. Syawal maknanya peningkatan. Oleh sebab itu, setelah siangnya berpuasa dalam bulan Ramadan, malamnya tarawih witir, tadarus, membaca Quran, sahur, infak, sedekah, iftar, dengan disiplin yang begitu ketat yang kita lalui dalam bulan Ramadan, maka sangat memungkinkan pada bulan Syawal kita menjadi orang yang meningkat, naik derajat kita. Timbul pertanyaan, mengapa sesetengah umat Islam begitu berakhir Ramadan langsung menurun ibadatnya? Yang selama ini biasa salat pada awal waktu, yang biasanya pada bulan Ramadan salat setiap waktu, begitu berakhir Ramadan kadang-kadang salat, kadang-kadang tidak. Mengapa demikian? Padahal itu bercanggah dan sangat bertentangan dengan makna Syawal yang artinya peningkatan. Peningkatan yang dimaksudkan oleh Islam bukan dari sudut kuantitas. Bilangan ibadat yang kita lakukan, kalau dalam bulan Ramadan boleh khatam satu Al-Quran 30 juzuk, maka Syawal yang membawa makna peningkatan tidak bermakna dalam bulan Syawal kita mesti 2 kali khatam Al-Quran. Tidak. Kalau bulan Ramadan kita lakukan tarawih witir 11 atau 13 rakaat atau 23 rakaat, itu tidak bermakna di dalam bulan Syawal kita mesti lakukan dalam bilangan yang lebih banyak dari itu. Tak? Sebab dalam Islam, amal yang paling disukai oleh Allah Azza wa Jalla adalah amal yang berterus-terusan. Amalan yang dilakukan secara komitmen, istiqamah. Ini sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi, "Inna ahabbal a'mali indallahi adwamuhu wa in qalla." Sesungguhnya amal yang paling disukai oleh Allah adalah amalan yang berkekalan, walaupun amal itu dilakukan sedikit-sedikit. Tarawih witir dalam bulan Ramadan 11 rakaat. Pada bulan-bulan berikutnya lakukan setiap malam, walaupun tahajud 2 rakaat diakhiri dengan 1 witir. Walau. Itu maksudnya. Yang penting itu continuity. Yang penting itu